assis sur mon séant, assis sur l'océan, je regarde les vagues. Le regard scrutateur, au percé de vigie, tel le sémaphore, j'anticipe le morse. Le mort aux dents de requin, rôdant autour des morts. Requinqué de la mort, de la morsure, d'une mort sûre. Survivant des vivants, ou bien survivant des morts, ce zombie abyssal revêtu d'habits sales. C'est une macabre répugnance. Ils ont tué l'ouverture à l'autre. Ils se sont enfermés dans une conque de lambie, comme un lapin dans une carapace, comme un chien dans un nid. Leurrés de leur leurre, leurrés de leur beurre. Dans un grand cri de paix, et de paix, odeur excrémentielle, aux saveurs artificielles, l'artificielle, l'artificielle, l'art officiel. Dans un jeu de mots et de moqueries, des mots qui rient, des morts qui rient. Leur visage de vie sans âge, qui envisage qui est des visages sages, mais qui vise à jamais de vite ces visages, sans visage, sans visca, s'en produisant sans cesse, aux quatre coins des mers, dans le ventre des mers qui se démerdent dans la mer, merde! De l'étron de vie qui leur fut pris, et de ceux qui les surpris, qui firent le prix sur mer, sans aucune surprise, raflant de part en part, depuis le monde amérindien jusqu'aux continents africains, descendant de Caïn qui fut un cas. Il fut un cas, et ils furent trois cas. Qui ? Clix ? Clan ? Les destins charrois, ces lignées alignées, ainsi des abysses ressurgitibles. La lignée du souvenir retrouvé, la sortie de mon histoire enfouie. Historien noir de mon histoire noire, je noircis des pages blanches, remixant, métissant, médisant, créolisant, sans noir le sang. Sans bocal, vent bocal en bocal et il décale dans la cale. Microcosmant, cette cosmique comédie tragédie, comme ils disent. En fait, c'est pas moi qui écris ce texte. J'ai mon blanc, mais son petit texte. Car je travaille sur le cortex de mes textes, complexes et perplexes, avec la minutie de Rolex et la simplicité d'un Sabex. J'ai